Ojo. Ojo. Tule. Get. Hop. Hop. Yes! Kiki. Viin. Putkeen. Hyvä. Get. Yes. Hieno. Ai. Hyvä. Tule. Hyvä. No niin, täällä. Pupu. Ei, tänne. Hyvä, tänne. Tänne. No vau, hyvä. No hyvä, pupu. Tähän. Mene putkeen. Vau. Kiki. Yes. Hyvä. Hyppy. Tänne. Yes. Tule. Hyvä. Tule. Tule vaan. Onko vaikeaa? Onko? Irti. Hyvin olet taito. Hop. Tänne. Hop. Hei. Tule tähän. Tule. Hop. Tähän. Hop. Hei. Hieno. Tule halimaan vähän. Tule. Joo. No joo. Pupu. Tule. Tää. Tule. Hän ei kuule vaikea. Täällä. Tule. Hei. Tänne. Tule. Tänne. Tule. Ojo. Tule. Tänne. Hop. Kepit. Vau.